Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Arina at taga La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasingad agayam ko ni Fiona. Kaslakabsat ti pangibilbilanga kenkwana. Ngem dimteng ti panawan, anamin pinsan anapunas, ti panagtalag ko kenkwana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Rina, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, Fiona! Itaman pa yakas tatilangam. Kaslada parikot mo. Wan nga rod, friend. Parikot ko ti anak ko. Agas mamanan. Ay, naibusan ti urnong ko gapo iti agas na. Ay, ti ama na ngay. Awan ka di ti ititid na asuporta iti anak yo? Pagyamanak unay no adda. Ngam awan. Ultimo igatang ko iti gatas ni Fenny. Di pa'y mangted. Unay matan ti kasta. Agparikutak nga rod ita. Diyak nga minagatang amin nga agas na nga reseta ti doktor. Sapay awan pa'y katapusan. Tapno agsweldo tamot kuman. Mano ka di ti kasapulam. Adamot basit na idulin ko iti sweldok, idi napalabas a bulan. Uray 5,000 ko ma, friend. O sige, di kan agliday akasta. Pautangan ka. Ay, agyaman na Krina. Imbaglakit din tadda ka agayam ko. Awan anyaman na. Alakit din. Isimpatan dagiti kasangsangpet akawas. Amangan no adda ni boss inton madamdama. Amo, nagasat ka talaga iti asawam. Oh, apay anak ko namday ta. When tamalaksid a responsable, pagwadan pa'y nga asawa ken ama, gaputa nagagat. Daytang harod ti pagyamanak launay, friend. Nagagat ni Fernan. Awan makunakkan ko na. Kas di kumamot ti ama ti anak ko. Ngam, saan mo't? Tamalaksid kada kami, adapay sa bali a pamilyana. Ay na, di mon panunutan dayta, Fiona. Addan tumaamamom anasingsingpat ngam iso. Dayjay maaklon na amin anapalabas mo. Sapay ko mga road friend. Kat sapay la ko ma, tano addan to dumtang. Kas kumakan ni Fernan ti pa nagpampanunot na. Hello, Fiona? Hello friend. Inawagan ka tadi kamot maurayan asumangpot dito'y pwesto. Ay na, pasensya kan, friend. Saan ka makaumay ita? Nagmaditirik nag. Agkakapsuta ka jak maawatan. Ala, amangan magtrangkaso kamutan. Wen nga rod. Sapay ko mataagim baga kadagos. Wen gayam. Ipatulod ko laangan ka ni Fernan jay susi dita pwesto. Ano sampay lang ti agmaymay sa dita ha? Wen friend, di ka madanagan. Kabailak mat. Kan may saan mo't anarigat na iti agbantay iti ukay-ukay. Agpaimbag ka Agyaman naklaunay, Fiona. Oh, apay nga ita kalaang. Imbaon kalaang amang itulod iti susi. Ngam ita kalaang. Sa dino tinaggapwam. Pasensyakan bakit? Nag-istorya kami ngamin kini Fiona itay. Ken tinulungak anang irwar kadagiti lakoyo ije pwesto. Kasta ka di. Nasayaat mo't tatinulungam tigayom ko. Madamag ko man. Talaga ka di nagsina da Fiona ken ti asawa na? Wen, ngam saan namot nga asawa day jay? Gaputa di damot nagkalaysa. Ken maysa, adda sigud a pamilya jay lalaki. Kasta gayam. Maasyanak nga rod iti anak ni Fiona. Dumakdak kelan.
Ngam di na pa'y amo ti husto a kinatao ti amana. Ket, sana bali Takabaalan mat ni Fiona apadakkalan di anak na. At damot trabaho na. Hoy, kasarsarita ka. Ngam data cellphone mo matlatan tikit kita Ha? Ay, pasensya ka. Ni Jerry agayem ko ti katetext ko. At ang amin pagsarsaritaan mi may papaniti negosyo. Negosyo ko nam. Ngam kasta unay mata pa nagis-isam mo. Anya kalakit din aya, bakit? No anya man dayta pampanunutem, jak maaramid dayta. Sigurado am laeng Wen. Ala, ingkakit din nagluto. Panawan nak dito Takasaritak pa itigayem ko. O sige, agsarak ta inton malam iji restaurant asigod apang panganan ta. I love you. Bye. Uy, adan boyfriend ti gayam ko Ha? Rina, itay ka kadipay nga adda ditoy? Wen, nangag ko tinagsaritaan nyo iti boyfriend mo. Yam amom kumamot kanyak Ha? Si kakit di mat. Wan, iyam amuktukan ka. Rumbang lang Kasla saan nakapudno agayam, no di mo yam ammo kanyak. Si kakit di mat. Ala, agbantay ka ditoy. Ta siya kung ti mapan mangisagana iti pangaldawan ta. Sabali at talaga ti agparparik na kanyak Sabay ko Tasaan apudno ti atap ko. Rina, anak ko. Napasbasa ka ang nagawid. Huwag nga ro, tatang. Nalipatak namin nga inala ti payong ko itay bigat. Anya, ay kunak man no sinukon na ka ni Fernaan. Saan mat ngay may pwesto, tatang? Aya. Awagak nga ro ti cellphone na. Ngam jak makontak. Nagawid itay. Kapasan na nagdigos. Timanaw ba't laeng? Sa dino tinapanan na, tatang. Hello? Hello, Mare. Pare, damagak la kumano kaduam ti asawak. Rabiin, ngam saan pa'y anagawid? Uwan, Mare. Kadwag itay ang nagtrabaho. Ngam nagidang kami matanagawid Anya? Kuna ngamin ni tatang nga imay la kano nagdigos. Kalpasan na. Rimwar mo't laang. Madanaganak. Tadyak ngamin makontak ti cellphone na. Tinasaya at Mare. Paliiwom ti asawam. Ha? Anyat kayat mo asawan, pare Jerry. Kuha Mare. Diyak kayat agumuran ni Fernan kanyak. Nang runa, kat nasingad kami nga agayam. Isu apaliiwom latan ti asawam. Kastamot tan ni Fiona akatrabahwam. Anya? Fernan, dahito kadilaan ti sweldo? Pasensya kan. At binayadak nga utang ko. Utang? Kasano kumaanak ka utang ka? Sana bali, inton sumaron Si bubukol tan ti sweldo nga yawat ko ken ka. Anya kamatan, Fernan. Awanan ti abasto tayo. Kan maysa, agbayad tayo iti tuition fee ije pagadalan. Kadya sweldo mo ngay. Iso na ti pagbayad mo. Fernan! 9:00. Ngam awan pa'y ni Fiona. Di namat songbatan ti awag ko. Ni pare Jerry ti umawawag. Hello? Hello, Mare. Damagak lang kuma. No apay asan na nagtrabaho ni pare Fernan ita. Itay pa'y ngamin nga ururayan ni boss. Nung maging ga ita, awan pa'y. Anya? Kasano asaan anapan nagtrabaho? Kat naggidan kami itay bigat arimwar ijabalay. Ay, mabaybayanan ni pare Fernan ti trabaho na.
Masansan di saan na pa nagtrabaho. Ay, Mare, ni Fiona, adda ka di dita? Awan nga rod. Kinapuno na. Itay pa'y lang awagak ti gayam ko. Ngam di na sungsong batan ti awag ko. Ay, Mare, no manugot ka. Mapanta ita ije boarding house nga ilimlimad kan ka ni Fernan. Anya? Dagasan ka dita pwestuyo. Mapanta ije boarding house. Tama sigurado nga kadwada. Sige, urayin ka, pari Jerry. Rina, pari Jerry. Rina, Awanan kayo itibayin. Pudno ti atap ko. Um, Fernan! Apay atipay mismo agayam ko. Kat si kamot Fiona. Isugayam alikliklikan na. Gaputadan madingar aramidan niyo iti asawak. Rina, pangasim. Ijay tanto ko mabalay ngagsarita. Nakababain dito. Tadda pa'y lapanagbain mo? Wanya, inabangam da ito a boarding house? Tapno nawaya kayo iti daytay a babae? Rina, pakawanan na ko, ma. Lipat mo nga gayam ta, Fiona. Imbilang ka akas kabsat ko. Ngam si kamot gayam ti mangulag kanyak. Sikat ti mangdadaal iti pamilyak. Diyak ang gagaram at nagtirik na ka ni Fernan. Iti kastoy nga inaramid yo. Mabalin kayo akaswan. Mabalin ang makulong kayo. Kat mabulok kayo iti pagbaludan. Rina, pakawanan na kuma. Aklo na ka nagbidotak. No, mamla ko ma. No kasanot sa amarikrik na kita. Iti kinado ti babae. Apay atipay mismo agayam ko. Rina. Adda ka din nagkurangakan ka. Ha? Awan. Nasulisugak lang. Pangasim. Di mo ko man ituloy ti agdarom. Apay, iti naramid mo ti kasyay. Nakarik na ka kadi iti asi kada kami nga gina. Agasum, di mon may gatangan ti anak tay ti kasapulan na. Gapot agbaybayad kagayam iti boarding house. Tapno nawaya kayo lang. Ikari, waswasi kung ti amin kada kami kini Fiona. Pakawanan na. Napatpatag kayo nga agina. No ti amam kat nalakat ti mamakawan. Nagbidot ka. Ituloy ko ti panggap ko. Kabaulak apadakkalan ti anak ko. Asisyak lang. Adda ni Jerry akadwak anangak to kada kayo. Uray makulong kayo. Tapnagnakam kayo adwa. Nana mo na. Fiona. Rina, pangaasim ko, ma. Di mon ituloy ti darum mo. Amok amabalin kami amakulong ka ni Fernan. Makisarsarita akin ka. Kaspadam anaganak. No di ka maasyan kanyak. Maasyan ka kumaiti anak ko. Pangaasim, Rina. Reyna, balasang ko. Amok adakkel tinagbidutan ti anak ko. Diyak kadunungan ti naramid na. Nga uray anak ko. Iso akas taunay ti pungtot ko kan ko na. Ang ti ko maapok ti kaasyam. Nana. Kaasi ti apok no bilang balasang ko. Awan lang arudan ti amana. Pakawanan na, Rina. Ikarik nga umadayo kami dito. Iti kasta, maurnos ti amin kada kayong agasawa. Amok ang nagbalinak ariribok iti pamilyayo. Kat pagbababawyak unay dayta. Sapay ko, ma.
tamapakawan na, Rina. Nasakitanak iti husto, gapo iti inaramid ti asawa kan tigayem ko, Mr. Lonely. Ngam pinakawan ko ida, gapo tamakitak no kasano ang nagbabawyan da tinagbidutan da. Kan saan kon nga intuloy ti reklamok kontra kadakwada. Ita, nasaya at matan ti linangan mi nga agasawa. Ket ni Fiona, awan matan ti damag ko kenkwana. To'y pagayam mo, Rina. Rina pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at ka, gaputa nagtali na idlat ta ti kinapakumbabam, numampay napasakitan ka, iti husto. Ket daytoy kuma tilaglagi nyo nga agasawa, nga agbalin kayo kumaanatibker, tapno maliklikan nyo ti dumteng asulisog. Kang runaan na, ituloy yo ti mangipateg iti tunggal maysa. Adda kumakada kayo ti panagpakumbaba iti tunggal maysa. Ala, sapila kuma, tagtultuloyen ti ragsakyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan Arina at taga La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.